Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Sa'iid Ba Kooloo mo Yanndi, ko kamɓe woni en anndintinde ɗo ɓe roo ko Allah subhaanahu wa ta'aala muuyi. Haray ɓe iwii ka ɓe iwi, ɓe seerike haa ɗo. Enen kori yalten ka cuuɗi meɗen, kori ko ko feƴƴata nii, ñallal feƴƴungal woo ngal, ñallal feƴƴungal ngal ɗon artataa haa yawmal qiyaama. Kori haren heɗitoɗen ndee ɗee yewtere Lislaam. Haray ɗun non, en alaa juutinde ɓay ko waktu ndiyan nii. Foti haren nde no fuɗɗoo, hara eɗen anndi nde honɗun kadi fuɗɗoraa, ko honɗun kadi gaynitoraa. Hara na en accu leere juulgol geeƴi, haren hebbinen juulirde nden. Yalten ka cuuɗi meɗen gila bimbi ɗen gollande aduna, haren heɗitoɗen ndee ɗoo yewtere. Hara eɗen inna ɓee ɗoo hoɓɓe meɗen, karamokooɓe meɗen, haray ko saɗi maɓɓe, ko toolii maɓɓe, haray non en alaa juutinde yewtere nden, miɗo jokka ɓe micro, haray miɗo wi'a jamaa julɓe ɓen mo kala, haray yo heɗito yewtere ko na yewteede kon. Haray fii en nafitor. Yandi yalten ka cuuɗi meɗen, ɓay hiɗen nande micro no yaade haa ɗo ɓay no baya to ka ɓaawo marse. Kori are heɗitoɗen bayanan. Kori ɗun ɗoo ko ko feƴƴata. Assalamu aleykum wa rahmatullah. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه وأتباعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بمشيئة الله تعالى، e ndee toolannde men ɗoo, فإن موضوع حديثنا الليلة إن شاء الله تعالى بعنوان نعيم القبر وأسبابه، وعذاب القبر وأسبابه، وإن شئنا نقول عذاب القبر ونعيمه وأسبابهما. Haray en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, tumbindirɗo en e ndu suudu makko ɗoo. O newnani en e tawideede e ndee toolannde nde tooliɗen ɗoo. O waɗi kanko Allah subhanahu wa ta'ala e ruuhuuji men ɗin no fewtinanoo tagol suudu Allah, noddaandu Allah ɗun ka suudu Allah, juula wattuuji Allah ɗin. Toolitoo ɗon fii ɓeydagol ka diina muuɗum, immorde e janneede maa jannude, e waajeede maa waajaade. Ɗun ko neema mo Allah yeɗata on mo yiɗi e jeyaaɓe makko ɓen. Haray ɗe wi'a, ɓaawo ɗun en du'anike Nelaaɗo meɗen Muhammadu sallallahu alaihi wasallam e ɓeynguure maɓɓe, wondiɓɓe maɓɓe, e kala julɗo ñentinɗo ɓe hadara ngal daro. Haray siɓɓe tedduɓe, oo ɗoo kikiiɗe, yewtere men nden ko nde woni yeelaade, ko e innde ka fokkitaa ton. Suuɗaaki e wonde neɗɗo no fokkiti ka o artoyta. Ñande neɗɗo nooti ko Allah wi'i, o laɓɓini, o daali, أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. Nde tawi neɗɗo on hewtii ɗoo, o nootike nduu ɗoo noddaandu, o meeɗii ndee ɗoo mayde, luttii jooni hettugol njoddiiji ɗin yeeso ton. Njoddi ɗin no waawi wonde gila ka qaburu, Ko moƴƴi kon, joom mun hetta ɗon. Ko boni kon kadi o hetta ɗon, si tawii ko o bonɗo. Haray Alla Toowɗo on daali, kala woɗɗintinaaɗo yoɓaaɗo ko moƴƴi, o woɗɗintinaa yiite ngen, o yawti nge, o daɗi nge, o naadaaki aljanna, haray on ɗon malaama. Ammaa aduna ɗoo e ko wonaa gerdeede fii muuɗum kon fof, ko dakamme hodayɗo. Ko faale mo yelotoɗaa yaa heɓu, si a heɓii mo, accaa mo ɗoo kadi. Haray, ɓaawo neɗɗo on wonde o nootike nduu ɗoo noddaandu, o iwii e juuɗe yimɓe aduna ɓen, ɓe ƴetti mo, ɓe jonnitii, ɓe watti e ndii ɗoo leydi, o fokkitii ka Alla joom makko, yaadu ndu o artoyta, o hewtay e galle goo no wi'ee qabru. Galle arano on e galleeji makko laakara ɗin. O fuɗɗoo hettude njoddi makko ndin gila ɗon. Alqabru awwalu manzilin min manazilil akhira. Ko galle arano on e galleeji laakara ɗin woni qabru. Haray, si on tigi hewtii ɗoo, o taway ɗoo gootun e piiji ɗiɗi. Si o lanndaama, o jaabike no moƴƴiri, o heɓay neemaaji ɗoo ɗi o neemintoo haa o immoo ɲande darngal, o hasbee hasboore newiinde, o yaake aljanna. Maa o heɓa lette ɗoo, o sonjoo haa boneeji ɗi o wannoo ɗin, o laaɓa e majji. Ko arii darngal ngal, si tawii ko bonnunooɗo julɗo, on tuma o hasbee hasboore newiinde, o yaaka aljanna. Maa o heɓa lette muusude ka gaburu makko, tawa ɗee ɗoo ko muusude kon fow ko ɗee weetee tosooke ɗen, o immitoo yeeso Alla, o lettoo lette muusuɗe mawɗe ɗen. Ɗe Alla daali, "Wala nuziqannahum min al-adhabil adna duna al-adhabil akbari la'allahum yarji'un." Lette aduna ɗen ko tosooke. Ɗee ka gaburu ko hikkiiɗe ɗon, njane ɗen ko ka ƴiite. Neema aduna on ko nandolla, wonaa tigi. Neema gaburu on ko fuɗɗoode. Neema luttayɗo on ka aljanna. Yo Alla waɗu en neeminaaɓe ka gaburuuji meɗen, hoɗoyeeɓe ka aljannaaji Alla subhanahu wa ta'ala. Haray yewtere men nden ko nde wiyetee ko lette gaburu ɗen. Kañum ma e neemaaji gaburu ɗin e sabuuji mun ɗin. Sabu goɗɗo neemintaako, o heɓataa neweende e welo welo e ɓuttu ka gaburu makko, sinaa haray Alla okkuno mo sabuuji ɗin ka aduna ɗoo. Goɗɗo kadi lettotaako ka gaburu makko o sonjoo, sinaa haray o wonno sabuuji ɗin ka aduna ɗoo. Haray ko ɗin wonɗen sappaade, en waawataa wiide en jokkay ɗi no ɗi winndori non fow, kono en sappoto ɗum. Fuɗɗoren ko ɓuri welde kon, sakkitoren ko ɓuri hulɓinaade kon. Neema gaburu kan, neema gaburu ndun moƴƴere nde neɗɗo on heɓata ka gaburu makko, ɗun tindina wondema o jaɓɓaama jaɓɓande moƴƴere, himo fokkiti aljanna, haray hiɗi ɗuuɗi. Neemaaji ɗin kontotaako, o heɓay ɗon henndu aljanna, o heɓa dakamme aljanna, o heɓa ndaɗɗudi aljanna, o yanñanee gaburu makko ɗun haa ka yiitere haaɗata haynaade, o yeɗoo golle makko ɗen ara, golle makko ɗen ara kañum kadi yeeso makko, o yi'a ɗe hiɗe rawni, hiɗe jalbi, hiɗe uuri, o yeɗoo immagol daroo yeeso Alla, o naata ka aljanna nde wootere. Haray oɗo neema qabru ko huunde nde Ahlu Sunnati wal Jamaa fotti e muuɗum, wonde mo maayi ko o moƴƴo, o neeminte ka qabru makko, o heɓay neweende e kala ɓuttu, o taway aduna ko meere. Ahlu Sunna wal Jamaa kadi no jaɓi wondema mo maayi no yeddi Alla, si Alla yaafaaki mo, si ko julɗo, maa si tawii ko naafiqiijo e keefeero ɓe yaafataake ɓen, arna ɓe letto ka qaburuuji maɓɓe lette muusuɗe, haa gomɗinɗo on laaɓa e bakkatuuji makko ɗin, lette ɗen accira non. Ammaa naafiqiijo on e keefeero on o letto lette tosooke ɗen, ɗe e muusude ka qaburu, o lettoyo lette njane ɗen ka yiite si o immintinaama. Haray en waɗay ijmaalan, raɓɓinɗinen ka kala. Amma sabuuji yo goɗɗo neemino ka qaburu makko, o daɗa lette ɗen ka qaburu, hiɗi ɗuuɗi. Aranun ɗun ko al imaanu wa taqwa wal amalu salih. Ko gomɗingol ngol e rentagol e harmuɗi Alla ɗin, kala ko Alla harmini, taa hiɗa renti e muuɗum, e gollugol ko moƴƴi kon. Ɗun ɗoo wonta go'o. Kala tawnooɗo ka aduna himo mooɓidiri ɗii ɗoo piiji jantaaɗi ɗoo, goo ko o gomɗinɗo, wonaa o sirkoowo, wonaa o keefeero. Ɗiɗi, ko huloowo Alla, o wattaa ko harmi. Himo renti e ɗun. Tati, himo wakkilii e golle moƴƴe ɗen, himo duumii e majje, haray qaburu makko ndun wonay neema, si Alla no hoddiranii mo moƴƴere makko nden aduna e laakara. E haray ko ɗun waɗi, oo ɗoo kala makko jo mankite ɗoo, e Muhammad ibn Abu Bakr, jammaaɗo Ibnu Qayyim al-Jawziyya, rahimahullahu ta'ala, o wi'i, ari fii ko dandata lette qaburu ɗen neemina jom muuɗum, hadiis mo hino sellina ɓerɗe ɗen, hadiis labaaɗo, ɗun le ko Abdurrahman ibn Samura, o maaki, men yaltidi, yaltuno tawi men ka men jooɗii ɗon. Ɲande goo, Nelaaɗo on ɓe yalti ka belabon maɓɓe, ɓe tawi men meɗen jooɗii. Tawi meɗen Madiina ɗon. Meɗen ka ley juulirde, ka ley tiba juulirde. Ɓe maakani men, min mi yi'ii hanki jemma ko hawnimmi. Ko welimmi moƴƴa. Ɓe maaki, mi yi'ii gorko ka mofte an. Malaykaajo warayɗo on wi'eteeɗo Malakul Mawtu on, o ari tamugol ruuhu makko on. Tawi jalla janngal no lutti seeɗa. On tuma ko o moƴƴinoo e mawɓe makko jibinɓe mo kon, neene makko e baaba en makko, ɗun wi'i yilto taw. No heddii lajal ngal no lutti seeɗa. Ko ɗiggannoo jibinɓe mo kon, o moƴƴii e maɓɓe. Ɗun ɗoo woni sabu yo nenno seeɗa. Ko ɗun si neɗɗo maaki e maaku maɓɓe goo, mo no faalaa junnaneede lajal mun ngal, moƴƴinanee battane mun on, yo o jokko enɗan makko ɗan. Haray neene e baaba woni go'o. Ɓe maaki, yi'ii mi gorko kadi ka mofte an. Seytaaneeji ɗin arii, ataaki mo haa wuuɓitii, ɗi faalaa mo majjinde few. Halka mo, unoya mo ka yiite. Ko o janngata Qur'aana kon, e ko o jantotoo innde Alla o ɗuɗɗina kon, ɗun ari, raɗi, wiirini seytaaneeji ɗin gaa e makko. Ɗi fow ɗi dogi, ɗi marti. Ɗi ronki heɓude doole fii majjingol mo. Ɓe maaki, mi yi'ii goɗɗo goo kadi. Ɓee ɗoo fow ko ɓe tini ɓe ka qaburuuji maɓɓe, seytaane no fokkitannoo ɓe, tawi ɓe daɗii ɗii ɗoo si ɓe hewti ka qaburuuji maɓɓe. Ɓe maaki, mi yi'ii goɗɗo goo kadi, malaykaaɓe lettooɓe ɓen arani mo. Woni jooni ko ɓe ƴettu mo, ɓe unoya ka yiite, maa ɓe letta mo ka qaburu makko ɗon. Ko juulaynoo kon ari, julde makko ɗen ari, nde dandi mo e juuɗe maɓɓe, nde sorti mo e juuɗe maɓɓe, nde wi'i, "Marte, oo ɗoo ko waalaynooɗo juulude, ko ɗuɗɗinnooɗo julde naafila, wattude farida on." Ɓe maaki, mi yi'ii goɗɗo goo kadi ka mofte an, tawi himo laha ɗenngal ngal, himo yaltini ngal hakkee ko o ɗonɗaa, wano mummunte lahirta non. Tuma kala o ɓadii e weendu ka ndiyan woni, o raɗee. Ko hooraynoo lewru suumayee kon, korka kan ari, ka inni jonnee mo o yara, o yari haa o ɗonɗiti. Lewru suumayee. Ɗoo holli hoorataake sinaa lewru Lewru ndun fow si wonaa suumayee. Amma hoorugol lewru fow ko wonaa suumayee, ɗun ko tawa ɗun e piiji fuɗɗitaaɗi, kono hoorugol raajibi. Raajibi tawaaka e sunna hoorugol ndu, wonaa e ko yiɗaa, wonaa faridda, kono yimɓe goo no bañi teeɗaade raajibi gila ka ndu darii haa ndu lanna, taway ɓe hoori ndu. Ɗun ko yurmeende mawnde, sabu anndugol. Sabu neɗɗanke duwaaka tampinirde hoore mun dewal, ngal tawata Nelaaɗo, aaya Qur'aana maa maaku Nelaaɗo yewtaa fii maggal. Sanaa ɗun o tampay tampere e ɓaawo moƴƴere. Korka ko hoore no suumayee kon, ko ɗun ari yarni mo haa o lonɗiti. Laawol kisal ko laawol peewal. Ɓe maaki, mi yi'ii gorko goo ka mofte an, annabaaɓe ɓen fow no jooɗii kurunji kurunji. Tuma kala o ɓadii e kuruwol ka ɓe jooɗii, o raɗee. Ko o loototonoo lonngal haa o laaɓa kon, tawi himo laaɓi. Kala ko heɓi mo immorde e ko fawata mo lonngal, janaaba, laaɓal sonnaajo, ɗun ɗoo fow o lootoo haa laaɓa, ɗun ari nangi junngo makko ngon, joƴƴini mo takko an min. Laaɓal makko ngal ɓanni mo takko Nelaaɗo sallallaahu alayhi wa sallam. Ɓe maaki, mi yi'ii goɗɗo goo kadi ka mofte an, niwre no yeeso makko e ɓaawo makko, e ka ɲaamo makko e ka nano makko, e dow makko. Himo weemi hajju ngu o hajjoynoo ngun e umra mo wannoo umra on Makka, ɗii ɗoo ɗiɗi ari yaltini mo e nden ɗon niwre, ɗi naadi mo e annoora. O hetti annoora jalbuɗo ko o lunndira. Ɗun ɗoo kadi, ko ngal dewal wi'eteengal hajju ɗoo sorti mo e ndee ɗoo niwre. Ɓe maaki kadi, yi'umi goɗɗo ka mofte an kadi, himo sakkora nguleendi yiite ngin, e dulbeendi yiite ngin, e pette yiite ɗen, juuɗe makko ɗen fii wata ɗe yanu ka yeeso makko. Himo waɗa juuɗe ɗen kala. Ko o okkaynoo kon, o itta zakka ka jawdi makko, o okkitira. O okka enɗan makko ɗan, e kewte makko ɗen, e miskinɓe e waasuɓe, ngal dokkal ari, ngal heedi hakkunde makko e yiite ngen. On tuma, ngal wontani mo ɗowdi ka o ɗuwoo. Wonti ɗowdi makko ndin, tawi jooni nguleendi memataa mo, yiite ɓadotaako mo. Yi'umi goɗɗo goo kadi ka mofte an himo yewta gomɗinɓe ɓen, ɓe alaa mo jaabaade. On tuma ko o jokkaynoo enɗan kon ka enɗan makko ari, wi'i, "Koy, ko onon yo jamaa gomɗinɓe? Oo ɗoo neɗɗo ko jokkotonooɗo enɗan mun ɗan. Yewtee mo." Ɓe fow ɓe yewtidi e makko, ɓe salminiri mo juuɗe maɓɓe ɗen, o salmini ɓe kanko kadi. Ɓe maaki, yi'umi kadi goɗɗo goo ka mofte an, malaykaaɓe yiite ngen ari ƴettii mo, faalaama mo feraade ka yiite. Tawi ko yamiraynooɗo ko moƴƴi, o haɗa ko boni. Kon ko yamiraynoo ko moƴƴi, o haɗa ko boni, ɗun ari, heɓɓitii mo, hetti mo e juuɗe maɓɓe. Malaykatu rahma ƴetti mo, naɓi ka aljanna. O daɗi yahugol ka yiite. Ɓe maaki, yi'umi goɗɗo goo ka mofte an, himo jiccori koppi makko ɗin. Heedoode nde no hakkunde makko e Alla Joom makko. Jikku moƴƴu ko o marnoo kon, tawi mo wondi, mo huwondiri woo, e yettay Alla sabu moƴƴugol jikku makko ngun. Ngun jikku moƴƴu ari ɗon, ƴetti mo, naadi mo, ɓanni mo ka Alla subhanahu wa ta'ala, tawi heedoode ko wonnoo hakkunde makko e Alla kon iwi. Ɓe maaki, mi yi'ii goɗɗo goo kadi ka mofte an, kaydi makko ndin feraa, ndi fuɗɗii arde, ndi yanira ka junngo makko nano. Woni so o hettii ndi ɗon, o halkike. Sabu kala hettuɗo kaydi mun ndin ka junngo mun nano, haray o serdi. Ko o hulaynoo Alla kon, si o weddike e ka kene, o hula yeddugol Alla, ngol kulol Alla ari jaɓɓiti kaydi ndin, nawriri ka junngo ɲaamo makko, o mara. Ɓe maaki, mi yi'i goɗɗo goo kadi ka peesugol golle makko ɗen ɗe peesaa, hakkunde moƴƴe ɗen e bonɗe ɗen ɓurdi goo kunni, tawi si luttirii non, bonɗe makko ɗen, golle bonɗe ɗen foolay moƴƴe ɗen. Ɓikkoy makko maynoo koy ko boobooɓe. Koy ɗoo ari, koy teddini balansi makko on, balansi makko on teddi moƴƴi ɗin. O yaari ka aljanna, o daɗi yahugol ka yiite. Ɓe ngeli si goɗɗo mayraama ɗoo, boobo humma en tun, haray himo sunii woɓɓe ko kara han hay fankirta. Tawale si tawii ko boobo kecco, maa ko en tun, kun heɓaali duuɓi 7 maayan ma, ɗun ko gootun e ɓeydaari maaɗa, e njooɓa maaɗa ka laakara, kono wonaa sabu weeroyaa ka aljanna. O maaki, yi'imi kadi goɗɗo ka mofte an himo darii ka hoore toni yiite jahannama. Lutti woo o yana ton. Ko o tanƴinornoo Alla Joom makko kon, himo tanƴinii Alla yurminay mo, Alla danday mo. On tamawu mo o accirnoo Alla, o hoolori Alla, on ari dandi mo yanugol ka nder yiite, o feƴƴi e hoore jam, o lumbi, o yaari ka aljanna. Ɓe maaki goɗɗo goo kadi mi yi'ii mo o fokkitii yanugol ka nder yiite. Lutti woo jooni futtugol nder ton. Ko o wullaynoo fii kulol Alla kon. O immo himo juula jemma himo wulla. Maa ɲalawma kanko ɗun himo weddii himo wulla. Hulugol Alla subhaanahu wa ta'ala ko sabu Alla wullidi, naa sabu yinaare. Gonɗi ɗin ari, ɗi teɓɓitii mo. Ko adii o unaade ka yiite, ɗi dandi mo yanugol ka yiite. Ɓe maaki, yi'imi kadi goɗɗo goo e mofte an ɗen no darii ka hoore siraate. Siraate on no yeƴa mo, no dimba mo, no henndu yeƴirta ko foygitii, wano leeɓol ni. Lutti woo o jooni, o yowtoo, o unoo. Ko o sikkunoo Alla ko yurmeteeɗo, ko yaafotooɗo kon. Jikke ɗe o jikkunoo Alla, jikke moƴƴe, ɗun kadi ari jaɓɓitii mo ɗon, deeƴini siraate on haa moƴƴi, ƴetti ɗenƴere makko nden e kulol makko ngol, o feƴƴi ka hoore siraate e hoore jam, o lumbi, o yehi ka aljanna. Ɓe maaki, yi'imi goɗɗo goo kadi, o ari himo fofoo ka hoore siraate. O fofoo e nde wonde fuutoo mo, o woopita, o wengoo, o siŋoo ɗon, o yaha kadi haa o wonta hoore dow, o wona kadi e fofagol. Julde makko nde o juulaynoo e Nelaaɗo nden, ko du'antonoo Nelaaɗo kon, o wi'a, "Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin." Haa ka waali, ɗun kadi ari darni mo haa o feewi yetti ka hoore siraate. O lumbi e hoore jam, o wontiri gaɗa, o yehi ka aljanna. Ɓe maaki, yi'umi kadi e goɗɗo ka mofte an, o addaama haa ka damal aljanna, aljanna on ferma, baafe ɗen fow udda. Lutti, jooni o hewtii ka naatugol, kono o naataali. Ko o seeditinoo seedeyaagal goongayal, wonde reweteeɗo alaa e goonga sinaa Allah subhaanahu wa ta'ala. Shahaada on, seedeyaagal ngal ari, laa ilaaha illallah on ari, udditani mo dame aljanna ɗen, o naati ka aljanna e hoore jam. Haray, ɗii ɗoo ɗi jantiɗen ɗoo, ɗii ɗoo no tawaa e sabuuji nden neɗɗo si tabitii e majji, hara ko aljanna wonta, ko neema qaburu o heɓata ka qaburu, haa ɲande o immitii ɗon, o yaha o daɗoya ka hulaa ɗon, ɗulle ko yanugol ka yiite, e hettugol kaydi ka nano, o hetta kaydi ndin ka ɲaamo, o lumba ka siraate, o yawta yiite ngen, o wontira gaɗa, o yaha ka aljanna, ɓaawo o neeminaade ka qaburu makko. Haray, si en ndaarii ɗii ɗoo, en taway hiɗi ɗoo ɗi buy. Ɗii ɗoo, si wi'aama fensete ɗoo gootun gootun, en taway hiɗi yoni molon. Haray ɗiɗi, e ko wonta sabu neɗɗo tala yiite ngen kon, ko duumagol mo e ɗoftaare Alla haa o maaya. Hara o wattaa hannde ko o ɗoftiiɗo, janngo ko o yeddoowo. Ko ɗun si Alla daali, "Inna alladhina qalu rabbuna Allahu thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaikatu," haa ka aaya on lanni ton. Ɓen wiiɓe ko Alla jon, woni jon amen, ɓe tabiti. Ɓe yiltitoraali ɓawre ɓawre, ɓe yaari yeeso tun haa ɲande ɓe ƴettitaa. No tawa ko wonta sabu neɗɗo niimino kaburu makko, yahugol makko jihaadi, o sahindinee ton. O waree ton, o daɗa artugol, o wonta yaaruɗo yeeso. Tawa ɗoo yo maayu, ko yo ka qaburu makko, bal ruuhu yahay direct ka aljanna, o niimino ka ngurndan barzakh ɗon, haa ɲande o immintinaa. Ko ɗun waɗi haray neɗɗo si yanii shahiida, hara o heɓii moƴƴere mawnde. No tawa kadi e muuɗun yanugol goɗɗo kadi shahiid, o maayana, o maaya mayde konteynde mo e yanɗo shahiid, kono hara hinaa ka jihaadi ɗun waɗi. Ɓen no ɗuuɗi, no tawaa e maɓɓe sonnaajo gomɗinɗo e rewoowo Alla, rentiiɗo e piiji harmuɗi, tabutuɗo ka diina, o wona sowiiɗo ka o jibinta ɗon, o maaya. Foti boobo on daɗii maa daɗaali, si o maayii, ko adii o jibinde sabu ŋata on, maa o maayii e nder jibingol ngol, maa o maayii ɓaawo o jibinde sabu e jibingol ngol, haray ko o gooto e yanɓe shahiid. Ɗoo ko dokkal Alla, kañun naa ko yangantee, ko Alla okkay ma nii tun, ɗun ɗon. Haray a heɓay neema ka qaburu. No tawa e muuɗun gomɗinɗo, rentiiɗo e shirku e bidaa, e maadi, maa gimbal, maa goɗɗun yana e hoore makko, o maaya. Maa o ukkoo lumbugol e caangol, o yooloo ton, o loƴoo, o maaya. Maa nawnaaje goo ara yana e makko, tawa ɗe tongintaa mo hay seeɗa, tawa ko yo o maayu, no tawa e muuɗun wano noone ko wi'etee waba, nooneeji taa'uun, nooneeji wano kolera, si tawii neɗɗo on ko tawnooɗo ko gomɗinɗo Alla subhaanahu wa ta'aala. Maa neɗɗo tawɗo goɗɗo arii jattugol ɓeyngu makko, o dartoo, maa jattugol gooto e ɓeynguure nden ton, o dartoo, maa goɗɗo arii e taa ko addi mo ko etagol jatta jawdi makko ndin, o dartoo, ɓe gerda haa on ɗon wara mo. Si tawii on ɗon warii mo, haray ko o yanɗo shahiid, haray oo ɗoo no tawaa e neeminteeɓe ka qaburuuji muuɗun, sabu ko o waraa fii mun kon ko ko haani daranaade, haray o heɓii geɓal mawngal e geɓe shahiid, o mari neema ka qaburu makko. No tawaa e muuɗun neɗɗo gomɗinɗo, rewayɗo Alla, mo fijirtaa julde juma. Lajal hewtana mo jemma weetugol juma, alhamsa weetugol juma. O maaya ka jemma ɗon, maa juma weeti ɗon e futuro heewude, o maaya ka ɲalorma ɗon. So o maayi e ngal ɗon ɲallal, haray ko o gooto e yimɓe shahiid. E ko gooto e yimɓe heɓuɓe battane moƴƴo, neemintooɓe ka gaburuuji. No tawaa e muuɗun, neɗɗo o maaya, ka o maayata ɗon, tawa himo rewde Alla. Himo juulude, ka o darii ɗon, maa ka o sujji ɗon, o maaya ɗon. Maa himo hoori, mayde nden tawa mo ka o hoori ɗon, o huntaaki, o maaya ɗon. Maa himo ƴetti ko okketee, himo okkude hatonjinɓe hakkunde siɓɓe e yiɓɓe, e juulɓe luttuɓe, e miskinɓe e tampuɓe, e nder dokkal makko ngal ɗon o maaya ɗon. Maa himo yehi wano hajju, ka nder hajju ton, hakkunde umra on maa gila ɲande 8, gila ɲande 8, 9, 10, 11, 12, 13, o maaya hakkunde ɗin nokkeeli hajjirɗi, Mina, Arafa, Muzdalifa, e ka Kaaba. So maayi nde hakkundeere ɗo e nder hajju ngun, haray no tawa e ko wonta sabu neɗɗo on heɓa neema ka qaburu. No tawa e muɗum yeɗogol ɗan ɗo ndiyam barkinaaɗan, toro Alla yo Alla dandu ɗum lette qaburu, ndiyam wi'eteeɗan Zamzam ɗan. Si o yarii ɗan, o torike Alla dandan lette qaburu ɗen, haray Alla jaabinay ko o torii kon. Ɗee toɓɓe ɗoo, e ko wonaa ɗee ɗoo hiɗe ɗuuɗi, en sappornii tun kala faalaaɗo ɗaɓɓutude nassuuji majje, gooto kala, haray yo yilto e deftere no wi'ee Rihlatun ila Daaril Aakhira. Seteyaagal ngal haa ka galle laakara, o taway ɗum ton. Haray ɗen du'a hittinde moƴƴa e waɗugol moƴƴereeji ɗin, nde wonnoo ɗi wonay sabu neɗɗo neemino ka qaburu muuɗum. Amma ko lunndii ɗum ɗon kon, ko moori ɗin Alla yo Alla dandu en heɓugol ngal geɓal, ɓay ko bonngal, lette ka qaburu, haray lette qaburu ɗen hiɗe ɗuuɗi. Lettotooɓe ka qaburu ɓen hiɓe ɗuuɗi. Haray sabuuji mun ɗin kadi hino ɗuuɗi. Nelaaɗo yettike en fii muuɗum, en sappoto ɗoo kadi ko wonta sabu neɗɗo lettoo ka qaburu, kono sapporɗen ɗa, insha Allahu taala. Sabuuji lettagol ka qaburu ɗin, goɗɗi goo ko njanɗinaaɗi e juuɗe yimɓe goo, hiɗi fanɗinaa e juuɗe yimɓe goo. Goɗɗi goo ko mawnuɗi, jaɓaali hino mawni. Haray hiɗen sappoo ɗi. Sabuuji mawɗi wonayɗi sabu neɗɗo on lettoo ka qaburu, goo ko keeferaaku e shirku. No Allah wi'iri en non Fir'awn, "النار يعرضون عليها غدوا وعشيا ويوم تقوم الساعة أدخلوا آل فرعون أشد العذاب." Keeferaaku, o maayi ko keefeero, o maayi ko shirkoowo, maayi ko winndoowo kataba, ko karamoko lasraari, ko mbile, ko ndure. Haray maa ko goonginɗo ɓe, yahayɗo ka maɓɓe, haray oo ɗoo kan o mooɓii lette qaburu ɗen, fuɗɗoode lette makko ɗen ɗon, lette njeene no habbii mo ka laakara jahannama. Haray sabuuji goo no ton ɗi yimɓe ɓen wattanaa ɗi e muuɗum tawa ɗi naɓay, ɗi lettay joomum ka qaburu. E arano e majji on, Laawol kisal ko laawol peewal e ko waddugol. Neɗɗo waddoowo hakkunde welduɓe, o lancindira ɓe. Oo ɗoo ko gooto arano e lettotooɓe ka qaburu muuɗum. Haray ɗum waɗi neɗɗo e rento e waddugol. E ɗimmoojo mo wonɗen jantaade fii mum on ɗoo, ko neɗɗo mo laɓɓintintaako, maa o weltitoto ko tuuni kon arta e makko. Yaha e ɗo hurgo haa gayna, hunta haaju on, o yaara non, o waɗaali, o laɓɓinaali, o laɓɓintinaaki, batte ko o hunti haaju kon meema conci makko ɗin, maa meema ɓanndu makko ndun. Maa o yaha nde mo hunta haaju makko on, o daroo, maa o jooɗoo o weltindoo, kon ko iwi e makko ɗon, e arta kadi wicca conci makko ɗin, maa wicca koyɗe makko ɗen. Haray ɗun ɗaa ko ɗenngal ngal waddugol ngol. Ɗun ɗaa ko golle ɗen. Ɗii ɗoo ɗiɗi, Nelaaɗo seenike e qaburu, ɓe tawi yimɓe ɗiɗo no waali. Ɓe maaki ɓee ɗoo ɗiɗo hino lettaade. Ɓeya non alaa lettireede ko njandi, kono non no njandi. Maanaa ko ɓe wona liɗɗire ko mettaano accude. Accugol ɗun no newi, no fanɗi haa. Kono ɓay ɓe duumike e muuɗum wonti nanngal njanal, lette njane. Ɓe maaki, "Oo ɗaa ko waddaynooɗo. Oo ɗaa ko mo laɓɓintintaako e bawle ɗen." Ngoo hurko tosooko. Haray ko ɗun waɗi, si en ndaari hannde, en taway ɗun ɗoo no jaali, no ɗuuɗi, no welsindaa fii mun. Hannde rewɓe ɗuuɗuɓe e worɓe ɗuuɗuɓe, worɓe ɗuuɗuɓe e worɓe ɗuuɗuɓe e rewɓe goo, a taway ɓe hibbira e ndiyan no ɓe faalira. Memataa ndiyan ko yeɗɗi, woɓɓe goɗɗum ngo weccitay ɗum. Rewɓe goo, si yehii hurgo maa yehii weddike, si huntii haaju on ene wonde jog ilay wicca wudere makko nden, wano worɓe goo tawata ɓen kon, ɓen ɗon haalotaako hakke ko ɗum ɓurti daroto, waɗa golle mun ɗen, tawa ɗun no piyaade ka leydi, cowtoo, arta e lince maɓɓe ɗen, woɓɓe goo kadi hunte haaju, memataa ndiyan few. Nelaaɗo maaki ko ɓuri heewude e lette qaburu ɗen. Si tawii ɗe lette e neɗɗo tawa ko gondinɗo, ko ɓurta heewude e wonta sabu lettugol mo ka qaburu, ko ngoo hurgo. Ko ɗee bawle. Ko ɗun waɗi en duwaa wattande ɗi, ne'en ɓeynguureeji men ɗin, ne'en ɓiɓɓe men ɓen, ekkiten ɓe laɓɓintinagol haa moƴƴa. Haray no taway ko wonta sabu neɗɗo letto ka qaburu, piiji harmuɗi ɗin fop, fenugol, ñuugol, seedagol fenaande, tukkugol neɗɗo hiwɗo hoore mum watta ko harmi, noddugol faade e bid'a, nodda yimɓe ɓen yo ɓe jokku ko wi'etee bid'a, acca sunna Nelaaɗo on, wowlugol e hoore Alla maa Nelaaɗo ko wonaa goonga, saakitugol penaale, ñaamugol riba, ñaamugol jawle alyatiimaaɓe ɓen mum maayi acci ɗum e hoore tooñe, ñaamugol njeenaariiji, ñaamugol jawdi julɗo tawa o yiɗaa o yarlaaki, janfoɗaa mo tun maa rewaa e laawi goo ñaama. Yarugol kala ko surinta immorde e beere e drogue kañum ma e cigarette. E ɗaɓɓirgol ɗum mbuuɗi ñaama. Ñaamugol ko ittaa e carte, ko zuwa. Zinugol, gorko e debbo bonida, maa kadi gorko e gorko bonida. E wujjugol e janfagol, e hodugol, ko non kadi e gollitirgol riba, e wallitagol fii muɗum e firtagol, e gorko e jombayɗo laaɓi tati accita, goɗɗo goo wona sabu jombangol mo on debbo fii yo hettu mo, jombita mo nayaɓun. Ɓee ɗoo ɗiɗo kala, e kala wonɗo sabu e lorrugol julɓe ɓen, wirta ɓe, ukka ɓe kala ko harmi. E kala neɗɗo yimoowo, maa yimanteeɗo heɗoo ko yimaa kon. E kala neɗɗo murtuɗo maa waroowo wonkiiji ɗin e hoore tooñe. E kala debbo tawɗo mo prépari nde mayde waɗi woo, o wullay haa o yonna, o konta haa o yonna, o wona wulloowo mayɓe, konta moƴƴereeji maɓɓe, o wuura e ɗum. Maa joolotooɗo ɗum no waɗde o heɗoo, o ronka haɗude maa o immoo ɗon o yaha o ɗaɓɓa ka o wona. Ɓee ɗoo ɗiɗo kala, waɗɗo on e heɗii ɗon ko ɓe huunde wootere. E kala darnooɓe ɗi, ɗee juulirɗe e hoore ɗi gaburuuji, ɓe huɓɓana ɗii ɗoo gaburuuji e ɗee ɗoo juulirɗe annooraaji. Ɓe waɗa ziyaara e ɗii gaburuuji, mooɓoo, defa, ñaama, moolora, du'ora, barkinora ɗii gaburuuji. E kala neɗɗo tawɗo ko etoowo, maa ko peesoowo, maa ko meetotooɗo ko bagi makko on, o ɗuyta, o ronka jontude joom mun no haaniri non. E kala gorko daasoowo lince muuɗum, yawtina lince mun ɗen ka kolɓule muuɗum, o saloo haaɗinde ɗe ka belenji dow ga, o lummina ɗe keerol ngol bononje ɗe Alla waɗi ɗen. E kala debbo yaltintinɗo ɓanndu muuɗum, o ñorti nduu ɗoo ɓanndu makko, o ñorti kii ɗoo ŋari makko, e ñorti ndii culaari makko, o holli worɓe jananɓe, ɓe duwaaka yi'ude. E kala mbile e ndure e yahoowo ka maɓɓe, e kala ndaaroowo, e kala tawɗo ɓee ɗoo ko geddi, tawde ɗii ɗoo ɗi fow hiɗi arde e kamba, haray ɓee ɗoo fow no naati e kamba on. E 10 ɗen gokkun ni, haray hiɓe ɗuuɗi, ɓe maana harmude ɗi fof noon sabu neɗɗo letto ka gaburu. So en ƴetti ara noon shirkangol Allah subhanahu wa taala e keeferaaku, en anndi Allah yettike en ka Firawna ɗa, e Allah yettike en kadi kala maayeeɓe bonɓe ɓen, ɓe heɓay on kamba. ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطو أيديهم أخرجوا أنفسكم. Ɓe wi'i ɗon, "اليوم تجزون عذاب الهون بما تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون." Karamoko ɓe wi'i wondema اليوم ɗoo, ko holli ko ɗon e ɗon malaa'ikaaɓe qaburu ɓen, letteeɓe ɗon ɓen, haray ɓe habbi yo wonki kin yaltu e juuɗe oo ɗoo keefeero, e juuɗe oo ɗoo naafiqiijo, ki wattee e juuɗe maɓɓe, ɓe fuɗɗo mo lettude nden ɲande ka qaburu makko. أجارنا الله من ذلك, yo Allah dandu en taweede e ɓen. E naafiqiyaagal, Allah yetti en naafiki, ɓe lettoto lettere ɗiɗi. Allah towɗo on daali e aaya mo annduɗen, "وممن حولكم من الأعراب منافقون ومن أهل المدينة مردوا على النفاق لا تعلمهم نحن نعلمهم سنعذبهم مرتين ثم يردون إلى عذاب عظيم." Karamoko ɓe wi'i marratayni, men lettay naafiqiiɓe ɓen ka maygol, o lettoo moƴƴa nde himo maaya. Woni go'o. Ɗiɗi, men letta ɓe ka gaburuuji maɓɓe. Ɓe lettoo lette hulɓiniiɗe ka gaburuuji maɓɓe. Woni ɗiɗi, on tuma non men rutta ɓe faade e lette mawɗe ɗen, ɗum woni lette laakara ɗen, ka yiite jahannama. Ɗen tori Allah yo Allah dandu en taweede naafiki. Haray ko ɗum woni naafiki so lanɗaama ka gaburu makko. Kanko e keefeero, ko ɓe ɓadodiri jaabawol. Keefeero wi'a, "لا أدري, mi anndaa fes." Naafiki inna, "كنت أقول ما يقوله الناس." Ko ko yimɓe ɓe wowlaynoo woo mi wowla. Min mi anndaano mi wowlay ko wowlaa woo. On tuma, malaa'ika ɓe inna, "لا دريت ولا تليت." Ko ɓe fuɗɗotoo kisan ɗon ko piyugol mo. Piyande ɓolde njandi, ɓolde yiite, ɓanndu ndun fow lancoo. Tere ɗen fow yiltondira, ɲaamo yaara ka nano, nano ka ɓaawo, ka ina, fow yiltondira. O fuɗɗoo lettaade, o jokka lette ɗen haa ɲande o immintina wona ɓe ka yiite jahannam. Ɗum waɗi ɗum tori, yo neɗɗo watta yili e naafiqiyaagal. Sabu naafiqiyaagal no jokki hannde ɗuuɗuɓe dammbitiiɓe ka Islaam. E fenaande, fenugol ɗoo, fenana yimɓe ɓen, no anndirɗaa fenaande no marsude hannde ka nder mecce, marɓe mecce ɓen, jannooɓe goo, waajotooɓe waajiteeɓe goo, birooji ɗin, ka nder marse, fenugol wooda watta ɗon kadi no heewi tef. Nelaaɗo maakani en ɓe hollano lette ɗen ka gaburu. Ɓay ɓe hollaama e hadis juutuɗo mo Samura ibnu Jundub, radiyallahu anhu, no fillanoo en, ɓe maaki, men yehi, min e malaa'ika ɓen. Men ari, men tawi goɗɗo no ajjii. Goɗɗo goo no darii takko makko ɗon, no adda, no jogii janɗe, no lanci, no seeka hunduko makko kon haa ka hoƴƴudu. So o seekii, ɗoo yo gayni seekude wattoo kadi. O seeka kadi gila kinal haa ka hoƴƴudu. Ɗon kadi wattoo. E on tuma, ko nii o jokkiri. Wiimi, ko hombo nii? Laawol kisal ko laawol Ko hombo woni o? Ko honɗun e jannde o jogii? On tuma, malaa'ika ɓen wi'i, oo ɗoo ko o wonannoo fenaynooɗo. Ɓay o wonii fenoowo ka aduna, Alla immini goɗɗo goo ko seeka hunduko makko kon e kine makko ɗen, haa nawra ka hoƴƴudu. Tuma kala ɗun ɗon o gayni seekude, haray arta kadi. Ko o fenanoo fenaande ɗen, ko nii o lettata ka gaburu makko ɗoo haa ɲande darngal. Haray si en ndaari ɗoo, en taway no hawnii. Fenugol Qur'aan, ɓuura ɗoo saloo janngude Qur'aana fes. Kaɲun haajaaka jun Qur'aan. Subaka yonay waaloo, ɗaanoo, fanka buɗe, nde immoyi woo juula. No galleeji buy wayi. Teddinaa Qur'aan, janngataa Qur'aan, rewɓe woo, worɓe woo. Haajaaka fes, wuuray ɗoo haa maaya, ronka janngude cotaji 60, ɗen, e hisbaaji 60. Cotaji 114, ronka janngude ɗii ɗoo, inna min mi muutaaki. Mi feƴƴaali Yaasi, maa mi hewtaali Mariyam. Mi tippinaali Qur'aan, wuura ɗoo, janngataa Qur'aan. Ɓe maaki kamɓe na ɗoo e hadisi gooto on. Ɓe maaki on tuma men ari, men tawi gorko kadi no waali. Goɗɗo no darii e hoore makko, no jogii hayre moolanteende. Oya, o ƴetta hayre nden, o feroo e hoore makko, o lanca hoore nden, o munca nde. Hayre nden kadi fuutoo mo yana, o yaha o addoya nde, nde mo addoya nde, o ara o tawa hoore nden kadi wattike, o lanca nde kadi. On tuma o jokkiri ni, wi'imi ko hombo ni? Malaykaaɓe ɓen wi'i, oo ɗoo mo yiɗaa no waɗa ɗun ɗoo, ko o wonnoo neɗɗo salotooɗo janngude Qur'aan, yeru ko o janngi woo kadi o saloo gollitirde. O ɗaanoo kadi fewndo julde farilla, o saloo immaade o juula. Ko nii o lettota ka qaburu makko haa o immitoo yeeso Allah yawmal qiyaama. Haray si en ndaarii ɗoo, en taway neɗɗo si janngii Qur'aan, o gollitiraali, o lettoto lette muusuɗe. Si o wi'i o janngataa nde, o wuuray ɗoo ko o julɗo e innde, haray kadi o gaynaali. Haa? Salagol Qur'aan, saloo nde janngude, maa jannga nde hunjoo, saloo nde gollitirde, maa fira nde, saloo nde gollitirde. Ɗii ɗoo ɗiɗi kala ko lette moolanteeɗe yawmal qiyaama. Haray neɗɗo e watta yiɗi yata wonɗo an a haajaaka e deftere Allah nden. Wuriraa ni. Haray ko non kadi e julɓe no dowa wattande yiɗi, ɓe rento e ɗii ɗoo sabuuji, sabu si tawii ɗun ɗoo nanngii ma, haray a nanngike. Ñaamoowo riba, hannde ɗen anndi, buy no ukki e riba, hakkunde gollooɓe e hakkunde njula e sensooɓe e hakkunde e piihoy no ukki e saare nden, immorde e zuweeji. Hannde eɗen anndi ko wona yeeyeede e hoore laawol ngol fof, peemiiji e ko nanndi e mum, yimɓe no sooda kaydiiji, no kalkila. E ko wona ɗum, immorde e carte e ribaaji. Sensooɓe hay paykoy sensira e mbuuɗi ɗoo, tawa ko sofer sensanta, tawa ko riba. Hannde, deme ɗen fof ko fulawaaji a taway ko Yete Mali, kañum ma e Crédit Mutuel ma Rural woni ñawlude ɓe, ɓe rema, ɓe yoɓa riba. Ɗii ɗoo no hulɓini, haray jawdi naɓa yimɓe buy ka yiite. O maaki kanko Nelaaɗo men yehi, men ari e caangol, sikkumi, miɗo tanƴini ko boɗewol coy a sikke ƴiiƴan. E jaa gorko goo no fubboo nder ton. Goɗɗo no ka sera caangol ɗon no mooɓi kaaƴe ɗuuɗuɗe. Oya fubboo haa ara ka sera. Oya feroo, o uddita hunduko makko kon, oya ƴetta kaaƴe ɗen duppoo ka nder hunduko feroo ton. So ferike, oya kadi yaa fubboo haa ara kadi. On tuma wi'imi ko hombo ni? Malaykaaɓe wi'i ko o neɗɗo wonnoo ñaamanoɗo riba. Ka zina, rewɓe worɓe buy hannde no, rewɓe no ɓortori no faalira, no jinda. Allah no wi'i yo ɓe buumo haa moƴƴa hara holko yi'ataa ɓe. Anndataa si ɓe labaa, maa si ɓe kaani, maa si ɓe rawni, maa si ɓe ɓawli. Idan ɓe salii ɗum, ɓe wi'i bee worɓe ɓen yi'a ɓe. Jom galle ɓe wi'i salii ɗum, wi'i bee rewɓe mum ɓen yi'ee, ƴeewɓe mum ɓen kadi weeɓitee, yimɓe ndaara. Sukaaɓe yaltida e muuɗum. Zina waɗi, ɓiɓɓe heɓori no heɓira o. Oo ɗoo zina kadi, yo worɓe e rewɓe anndu, duumiiɓe e zina, ɓe mara hootirde ka laakara, kaburuuji maɓɓe ɗin moƴƴataa. Ka zina, Nelaaɗo kadi maaki, men yehi min e malaykaaɓe ɓen ɗiɗo, men ari e fuuri yiite. Ɓe maaki, mi nani ton hitooji e sonkooji e wullaanduuji. Min ƴawi dow, min ƴeewi. Haynii-mi, min haynii ton worɓe ɓortiiɓe e rewɓe ɓortiiɓe. Yiite ngen no iwra ley, nge rondoo ɓe, nge defa ɓe, nge towna dow, ɓe fesa, ɓe ooboo, ɓe wulla. Si tawii on tuma yiite ngen jippitoo kadi, ɓe yanta ley ton. Wi'imi ko homɓe nii? Malaykaaɓe wi'i ko ɓee ɗoo wonnoo worɓe e rewɓe waɗayɓe zinaa ɓen ka aduna, ko nii waɗayɓe zinaa ɓe lettoto ka gaburu haa darngal daroo. Kala dannden taweede e maɓɓe. Hara eɗen jeɗi ɗum ɗoo ko piiji hulɓiniiɗi, hawniiɗi. Ɗi ɗoo ɗen wattande yili e muuɗum, haray rentoɗen. Ka fii bawleɗa, e ka fii ñoore, e ka fii baddi, hadiis on no ɗoo kanko kadi. Nelaaɗo ari tawi gabaruuji ɗi no lettaade, ɓe inni ɓe no lettaade. Wonaa ko njanɗi ɓe wonaa letteede, kono no njanɗi. Oo ɗaa ko waddaynooɗo. Oo ɗaa ko mo laɓɓintintanoo ko e bawle makko ɗen. Ala kulli haal, ko wi'eten, yo yimɓe ɓe watta yiɗi, wata ɓe ukku hoore maɓɓe ɗiɗi halkayɗi. Ka fii yo gorko waɗu tuuba haa gayna, maa castaane, acca ɗun ɗon yewta kurɓule ɗen yaara ley. Salo taƴude tuuba makko mban, nomoran on, maa taƴa dolekke on, raɓɓinɗina, wona ka hoore kolɓule dow ɗon, maa ka hakkunde beleji. Inna bee tun conci mun ɗin meema ley. Ko lette kaburu non. Neɗɗo maaki bayna, ne, e nder ko gorko wonnoo yewde. Himo jippini conci ɗin. Alla seeki leydi ndin ukki mo ton. O muti. Ko himo defaade ka yiite ɗon, ka nder leydi ɗon, himo jippaade ɗon, ko non o yaarata haa ñande o immitanaa yawmal qiyaama. Haray ɓe maaki nokku goo e nder goɗɗo ko waɗi culaari labaandi, o ɓorni, o labintini. Himo yaayi, himo ñaaƴoo, himo bunnga. Alla seeki leydi ndin, ferii mo ton. Ñande o ñande himo jippitaade haa ñande darngal daro. Daru ɗoo lince. Complet hum maaɗa ko kun seeri woo, so a yiɗii hara ko million 10 kun soodaa. Si tawii kun wona e sabu daasugol kun e bunngirgol kun e fasirgol kun wona e sabu yahaa ka yiite. Sitta si a heɓaano, si naa complet mo mbuuɗi 100. Daɗaa yiite ngen, daɗaa lette gaburu. Haray ko non kadi lorrugol yimɓe ɓen, lorrira ɓe ɗemngal mun ngal, wuura ɓe ko boni, aybina ɓe, bonoo kawtal maɓɓe ngal, haray yo neɗɗo watta yiɗi e muuɗum. Neɗɗo maaki ɓe hollaama yiite ngen. Ɓe yi'i ton debbo jeyaaɗo e attinooɓe ɓen himo lettee. Tawi ko wona lettireede ko fii bonugol kawtal makko ngal e goɗɗo e maɓɓe ko bonagol e mummuntewun tosogu no wi'ee ñaariiru. Ko ndun o haɓɓunoo, o ñamminaali ndu, o accitaali ndu neeni ñaamoyi. Ndu tampi, on tuma o maayi, ɓe haynii mo fubboo ka yiite jahannama. Haray ko ɗun waɗi si tawii hay mummunte ko a moƴƴo e mun, wonaa si kan haala kawtal maaɗa e ko nanndi e muuɗum. Haray ko ɗun waɗi e yo watta yiɗi. Si en yaare, en yi'ay ɗoo, ɓe yi'i goɗɗo no ukko mutinee ka leydi sabu linki. Ɓe yi'i goɗɗo no fubboo ka leydi sabu ka yiite. Ka gaburu ka yiite ɗon sabu nguyka. Ɓe yi'i debbo no lettee sabu ñaariiru. Ɗii ɗoo fof ko hollata en awa golleeji aduna ɗin ɗi fof, ko waɗɗaa o ko yo a rento e makkun, haray si a wattanaali ɗi sanaa ɗun, a yahay e problème moolanteeɗo. Wa akhiran, ka timmoode, hiɗen wi'a, si a janfike ɓe gollondirtaa ɓen, a salike yoɓude ɓe e jontude ɓe haqqeeji maɓɓe ɗin, maa a ñawlike ñamaande, a salike yoɓutude ñamaande nden, a accaali ko yoɓane nde, hara ko ɗon e ɗon, wonaa wi'eɓe mi yoɓay, haray on aray kanga ko min tawa ɓe yiitataake. Sabu giɗo maa si a maayi, ko yo wallire e piiji ɓurɗi himmude ɗin. Go'o, ko yo walle ñamaande maa nden yoɓee ko adii a looteede. Si tawii o ronkii feere ɗun, a lootaama, a naɓaama ka ɓerɗe, yo taw goo e ko o jokki kanko e kala mo wallondirta, ko fii no ñamaande maa nden yoɓiree. Ɗun waɗi neɗɗo wata wuuru ɗoo winnda, winndu kala ko ñawliɗaa, woodi ko a foti ko a duhiiɗo maa ko a suddiiɗo, ko a gorko maa ko a debbo, kala ko ñawliɗaa winndu wallinaa. Hay si a maayii no woodi ka ndaaree, on tuma ɓe ñawliɗaa ɓen nodde, yoɓee yoɓete ɓen, okko ɓen okka. Sinaa ɗun si a maayii, hiɗa ñawli, yoɓaaka, hay si ko ka jihaadi mayɗaa, e kala moƴƴereeji ɗi maayiduɗaa, a wonay ka gaburu maaɗa, wonki maa kin dumbee ɗon haa ñande ñamande yoɓaa woo. Ko ɗun e aɗa maaki ɗoo, e o hadis maɓɓe on ɗo yeeso men ɗoo. Haray ko ɗun waɗi, e neɗɗo on wattana yiɗi, hara o jaɓaali joganaade yimɓe ɓen, o luttida e muuɗum, o maaya, o sikka lannii, maa yimɓe makko ɓen sikka lannii. Ko ɗoo si goɗɗo maayii, ko acci kon senndataake si ko ndondi, fus ittataake ton, haa ñamaale ɗen yoɓee. Si mo wasiino ɗun ittee, si ndaaree non ko lutti kon. Ɗun waɗi si goɗɗo maayii, haray ɗaɓɓugol ɗon ko fawa hoore mun, bonna jawdi, ɗun ko perdi, goɗɗo maaya. Hiɗen du'a wattande yili fii no yoɓiren ñamaale makko ɗen, looten mo surroyen. Ronken wattande yili e ɗun, wi'en yen ndaaru ko honto jama on tawata en. Wonen e huɓɓugol yiite, saggina wure, defa. Ndin ñiiri ɗon ko harmoni, ndi dagaaki kadi addee, ndi dagaaki kadi defee, Ndin jawdi waɗaandi ɗon ko perdinaandi, ko yeebaandi. Ndin ɗon, ɓen ittuɓe ndin jawdi defi ndi ñiiri fii goɗɗo no maayi, ɓe lanndoyte yawmal qiyaama, ko fii honɗun ɓe waɗani ɗun? Parce que ɓe yeeɓii jawdi Alla ndin, si ko kamɓe itti. Amma si tawii ko ka mayraaɗo on acci, ko mayraaɗo on acci kon ɓe ƴetti. Ɓe ƴetti si ko dammi makko, maa na'i makko, maa maaro makko, ɓe ƴetti mbuuɗi makko, ɓe soodi, ɓe defi, ɓe ñaami, hara ɓe ñaamii jiibe. Ɓe ñaamii ko ɓe lanndoyte fii mun yawmal qiyaama, ɓe ñaamii ko harmani ɓe, sabu ɓe ñaamii ko alyetimaaɓe jeyi, ko sonnaaɓe cenguɓe jeyi, ɓe heɓii ko Alla wi'i kon, "Inna alladhina ya'kuluna amwalal yatama zulman, innama ya'kuluna fi butunihim nara, wa sayaslawna sa'ira." Ko ɗun ɗoo wonta njoddi maɓɓe ndin. Haray ko ɗun waɗi si goɗɗo yehi mayde, wota o lanndo ko honto men wernaa. Kala yewɗo mayde, si ko sonnaajo, ko wernaa ko hiwragol mayraaɓe ɓen hoota. Si ko gorko, ko wernaa ka ka ɓernde. Werde yewɗo faatunde ka ka ɓerɗe. Ko e ɗowtu fure on ton o surra o hoota. Amma yewɗo peera, werde makko nden ka ka ñiiri ndi woodiri wo. Ka ka ñiiri. Ko ñaamugol o yehi, peera ko ñaamugol yeyetee. Mayde ko du'agol e muññintingol e wattingol. E si tawii mayɗo on no joganii woɓɓe goo walla no yoɓiree, ko ɗun pet yahataake ka faatunde ñaamee ñiiri. Haray ko enen kereyi ɗun. Haray wattana yiɗi e ɗun. Rewɓe wata jaɓu defande. Si goɗɗo fii maayii, wata goɗɗo debbo jaɓu yanngaade defa. A defii, a yanngike e hoore meere. Sabu a waɗii ko haanaa. Wala gorko jaɓu ittude mbuuɗu muuɗun. Fii goɗɗo no maayi, inna ko yo wakkilu kañun kadi finansa ɗon fii mayde nden. E piiji ɗen e ndu accude. Nattugol fure, ɗun ko huunde harmunde. Yawgol mo moodi mo maayi, ƴetta mo ɗoo, naɓa mo fulawaaji artira, ɗun no harmi, sellataa ko voyage ko keynguujo, ko e wonɗo ngana edda o lanni o. Defugol ñiiri ñande goɗɗo maayi, ɗun ko bidaaji harmuɗi ɗi dagaaki ka waɗee. Ɗii ɗoo en accay ɗi si ɗen faalaa moƴƴere ka Alla, daɗugol bakkatuuji njani, rentoɗen e muuɗun. Haray wullugol mayɗo, fesa, ɗun tongataa hay seeɗa. Ko maygol on debbo wullayɗo fesa, foti ko mawɗo maa, maa ko moodi maa, maa ko hombo de, si ko a debbo, maa a gorko, ɗooya maayu, a lettete kisan ka gaburu maaɗa. Ko adii yawmal qiyaama, ala kulli haal, ko ɗoo wonɗen daraade, haray hiɗen wi'a, e yo jamaa on watta yili, ɓe rentoo e janfaaji ɗin ka ɗaɓɓere, e si tawii huunde kafaama nde senndaaka, wota meemu hay gootun e muuɗun. E si tawii lebbi Alla ɗi wano suumayee arii, wota fi'il ñallal gootal, ñaamugol ngal sakko lettora ka gaburu maaɗa. Ɗii ɗoo fof no ari, ɗi tawata Nelaaɗo tinii neɗɗo no lette ka gaburu makko, sabu sifa ɗii golleeji moƴƴi ɗi o salii, maa bonɗi ɗi o waɗi. Ɗen tori Allah subhanahu wa ta'ala yo Allah waɗu neema qaburu on e neema on ka aljanna geɓal meɗen. Yo Allah newnan en sabuuji hakkunde gomɗinal e kulol Allah e golle moƴƴe, yo Allah okkor en ɗun tawa ko neema qaburu e neema ka aljanna heɓeten. Yo Allah dandu en e finndeeji bonɗi, e golleeji bonɗi, e ɗenɗe bonɗe, e deedi bonɗi, ko wonta sabu tawa si a maayii ɗoo ko lette ka gaburu, haa ñande laaɓuɗaa maa haa ñande immiɗaa, naɓeɗaa kadi ka yiite jahannam. Ɗen tori Allah yo Allah dandu en ɗun ɗon. Yo Allah newnan en artugol e Qur'aana e Sunna, jannga ɗun, faama, gollitira. Nde wonnoo si o newnanii ma ɗun, haray a malaama. هذا وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.